Чӑваш Енре малашне тата 35 000 ҫын тӳлевсӗр юридици пулӑшу илме пултарӗ. Вӗсен йышне тӑлӑх ачасене усрава илме шутлакан ҫынсене, Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче вилнисен мӑшӑрӗсене, нумай ачаллӑ ҫемьесене кӗртеҫҫӗ. Тӳлевсӗр юридици пулӑшӑвӗ парасси ҫинчен саккун проектне паян Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче пӑхса тухрӗҫ. Саккунпа килӗшӳллӗн ӗҫ тӑвакан влаҫ органӗсем тата вӗсене пӑхӑнса тӑракан учрежденисем халиччен пурӗ 20 пин ытла ҫынна тӳлевсӗр юридици пулӑшӑвӗ панӑ. Чӑваш Республикин юстици министрӗ Надежда Прокопьева саккун проектне улшӑнусем кӗртме сӗнчӗ. Тӗллеве пурнӑҫлама бюджетран хушма укҫа уйӑрмалла маррине пӗлтерчӗ. Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин сӗнӳпе килӗшрӗ. Ыттисем те хирӗҫлемерӗҫ. Чӑваш Республикин пурлӑх тата ҫӗр хутшӑнӑвӗсен министрӗ Светлана Енилина министерство ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштарчӗ. Юлашки виҫӗ ҫулта мӗнле улшӑнусем пулса иртнине пӗлтерчӗ. Республикӑра ял хуҫалӑх пӗлтерӗшлӗ ҫӗр лаптӑкӗсене уйрӑмах пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Вӗсем 1000 ытла гектар йышӑнаҫҫӗ. Ҫурри пай ҫӗрӗсем шутланаҫҫӗ. Пӗрлехи харпӑрлӑхри ҫӗртен ял хуҫалӑх пӗлтерӗшлӗ лаптӑксем уйӑрса кӑларса йӗркеленӗ пайсен 47 проценчӗ тӗлӗшпе харпӑрлӑх правине илнӗ. Вӗсене патшалӑх органӗнче шута илессипе Пӑрачкав, Шӑмӑршӑ, Елчӗк районӗсенче лайӑх ӗҫлеҫҫӗ. Хӗрлӗ Чутай, Сӗнтӗрвӑрри, Элӗк тӑрӑхӗсенче ыттисенчен юлса пыраҫҫӗ. Нумай ачаллӑ ҫемьесене ҫӗр лаптӑкӗсемпе тивӗҫтерес ӗҫ малалла пырать. Вӗсене республика Пуҫлӑхӗн Указӗпе килӗшӳллӗн тӳлевсӗрех ҫӗрпе тивӗҫтермелле. 2011 ҫулта федерацин Атӑлҫи округӗнче Чӑваш Ен ку енӗпе малтисен ретӗнче пулнӑ. Кӑтарту халӗ те япӑх мар. Сӑмах май, республикӑра паян 18 тултарман виҫӗ е ытларах ачаллӑ 8000 ытла ҫемье. Вӗсенчен виҫӗ пинӗшӗ черете тӑнӑ. Икӗ пине яхӑн ҫемье ҫӗр лаптӑкӗсене илме пултарнӑ. Светлана Александровна йывӑрлӑхсем пирки те каларӗ. Ҫӗр лаптӑкӗсемпе тивӗҫтерес енӗпе Улатӑр, Элӗк, Канаш районӗсенче лайӑх ӗҫлеҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкар, Ҫӗмӗрле, Канаш хулисен вара вӗсенчен тӗслӗх илмелле. Хӑш-пӗр муниципалитетсенче вара ҫӗр лаптӑкӗпе тивӗҫтерес ӗҫсем чарӑнса ларнӑ. Сӑмах май, Муркаш районӗнче кӑҫал никам та ҫӗр илеймен. Парне илме килӗшменнисем те пур. Вӗсене ют ялсенче ҫӗр пани тивӗҫтермест. Ҫемьесем хӑйсем пурӑнакан ялсенчех тӗпленесшӗн. Анчах унта пушӑ вырӑнсем ҫук. Министр ку енӗпе малашне тӗплӗнрех ӗҫлес пирки каларӗ. Экономика аталанӑвӗн министрӗ Алексей Табаков республикӑра ҫитес вӑхӑтра инжиниринг центрне хута ярас пирки пӗлтерчӗ. Вӑл пӗчӗк тата вӑтам предприятисене аталанма пулӑшӗ. Ӑна валли республика бюджетӗнчен 4 миллион тенкӗ укҫа пӑхса хунӑ. Олеся Русакова, Александр Петров, Республика.